السلام عليكم. بجمالي مدخلات عندنا مدخلات كثيرة ونطلب من المتدخلين باش يكون شوية الوقت يحترموه وغادي يكون واحد الوقت أقصر من ما قبل يعني 15 دقيقة والمساواة لا alors l'égalité avec le haq mais qu'est-ce qu'on dit l'égalité selon les situations à situation différente traitement différent donc je m'excuse de demander aux intervenants d'être très succinct dans leur intervention, dans la mesure où je suis sûr certain que personne ne peut être patient jusqu'à 9h du soir. Si vraiment on donne 20 minutes chacun, alors c'est pour que vous puissiez avoir un public, soyez bref. Nous avons décidé, les organisateurs et moi, d'accorder un quart d'heure, c'est-à-dire 15 minutes à chacun. C'est donner des grandes lignes. Mais on va laisser le temps au débat. Bien, je commence par le professeur Abdelali Magouri, qui normalement ne passait avant, mais pour des raisons que je ne connais pas, on n'a pas pu le faire, qui va nous entretenir sur le Mouhdidat Dostouri et l'Ikhtisasat Jiha, Fidil l'Islah, le Moutaqa. Et donc, c'est Abdelali, la Kalkalima. Je crois que c'est إذن مداخلتي سوف تنصب حول محددات الدستورية للجهة للإصلاح المرتقب. إذن بطبيعة الحال كل يعلم أن الجهة هي ليست نهادية في المغرب بل بطبيعة الحال على مر التاريخ عملت السلاطين المغاربة والدول المتعاقبة لحكم المغرب بالنواحي وبجهات كذلك الاستعمار عمل في المناطق العسكرية والمناطق المدنية ولكن في مغرب المستقيم طبيعة الحال لم تولد جهة إلا مع طبيعة الحال ظاهرة 1971 حيث كانت ما يسمى بالجهة الاقتصادية بما لها من اختصاصات استشارية وجاءت سنة قبل الدستور 1972. طبيعة الحال الدستور 1992 سوف يرقي هذه الجهة إلى جامعة ترابية وسوف طبيعة الحال يمنح لها يعني مكانة اعتبارية في عربية الدولة وبالتالي سوف يؤدي كذلك بناء على دستور 99 سوف يصدر طبيعة الحال قانون منظم لهذه الجهات وسوف يمنحها مجموعه من الاختصاصات. لكن التجربه والممارسه 97 الى يومنا هذا ابانت على ان طبيعة الحال الجهه عجزت نسبيا طبيعة الحال او بنسبة متفاوته حسب الجهات في تحقيق التنميه المتوازنه وبالتالي النتيجه كانت لدينا جهات حققت نوعا من التوازن بين المركز والمحيط، جهات حققت تفاوت بطبيعة الحال ما بين المركز والمحيط، هذا ناهيك عن يعني عدم التوازن ما بين الجهات ككل. إذا بطبيعة الحال إذا ما شخصنا هذا الواقع سوف نعود إلى مجموعة من الأسباب، ما هي الأسباب التي أدت إلى هذه الاختلافات الجهوية؟ إذا سوف نجد مجموعة من الأسباب منها ما هو بطبيعة الحال مرتبط بقلة الإمكانيات، ما هو مرتبط بسوء التسيير والتدبير، ولكن في جانب سوف نجد أن طبيعة الاختصاصات التي منحت التي يمكن أن نصفها بالضعف وبالمحدودية هي التي أدت إلى طبيعة الحال النتائج يعني غير مرغوب فيها على مستوى الجهات. أمام هذا الوضع تعددت النداءات والمطالبات بضرورة الرقي بالجهة ومنحها وضعا اعتباريا لتحقيق تنمية متوازنة وتنمية مشهودة. في هذا الاتجاه جاء الخطاب الملكي في سنة 2008 الذي نص على العمل على تطبيق جهوية متقدمة ومتدرجة تشمل كل مناطق المملكة وفي مقدمتها جهة الصحراء المغربية. في هذا الإطار جاءت نصيب اللجنة الاستشارية للجهوية التي أعدت تقريرا تضمن تصورها للجهات والاختصاصات وضمنت مجموعة من آليات للنهوض بالجهة.
بطبيعة الحال كذلك جاء في نفس السياق خطاب الملكي لكي ديال 2011 ديال 2011 لتكريس الجهوية في الدستور، وهذا بطبيعة الحال ما ضمنه الدستور 2011 في بابه التاسع، حيث نص في 1942 على أنه سوف بطبيعة الحال إضافة لمجموعة من الفصول التي انضمت الجهوية المقبلة، ولكن جاء عن الفصل 140 الذي أبان بأنه سوف يتم تحديد بقانون تنظيمي بصفة خاصة اختصاصات الجهة على يعني اختصاصات ذاتية لفائدة الجهة الجماعة الترابية الأخرى، اختصاصات مشتركة بينها وبين الدولة والاختصاصات المشكولة إليها من هذه الأخرى. إذن سوف يأتي قانون تنظيمي بطبيعة الحال كما هو معلوم لينظم اختصاصات الجهة وليدقق في هذه الاختصاصات، لكن هذا القانون التنظيمي ما دام أن مجموعة من بنود الدستور في الباب التاسع حددت بطبيعة الحال مجموعة من الأمور الأساسية في الجهة، إذن الدستور وضع سقفا للجهة، هذا السقف وبمثابة خطوط حمراء للقانون التنظيمي الذي سوف ينظم اختصاصات الجهة، إذن لا يمكن للقانون التنظيمي أن يتجاوز أو يتعدى اختصاصات البنود المنصوص عليها في الدستور. إذن سوف نحاول في هذه الدراسة أن نتعرف حول على ما هي الطبيعة وأشكال الاختصاصات التي ستمنح الجهة وفق المحددات الدستورية، وكذلك هل هناك تقدم ومستجدات في الاختصاصات التي ستمنح الجهة وفق القواعد الدستورية. إذن النقطة الأولى هي أنواع الاختصاصات التي ستمنح الجهة. إذن كما يتعلق بدستور 2011 الذي عالج هذا النوع من خلال استقرائنا يعني لمجموعة من هذه البنود سوف يتضح جليا أنه هناك نوعين من الاختصاصات، منح اختصاصات تقليدية كانت معروفة أصلا للجهة وأضاف اختصاصات جديدة يعني لم تكن ممنوحة أصلا للجهة. فيما يتعلق بالاختصاصات التقليدية وحتى لا أطيل، بطبيعة الحال الاختصاصات التقليدية هي التي كانت أصلا ممنوحة للجهة، ولدراسة هذه الاختصاصات سوف نتناولها بشقين من حيث الهيكلة العامة ومن حيث المضمون. من حيث الهيكل العامة للاختصاصات، إذا ما رجعنا إلى قانون 1796 سوف نجده ينص على أنه يعني في المادة السادسة على أنه تمنح ثلاث أنواع من الاختصاصات للجهة، اختصاصات خاصة بالمجلس، اختصاصات تنقلها الدولة إلى المجلس، وكذلك ما يسمى بتقديم اقتراحات وإبداء آراء. إذا ما رجعنا إلى الدستور الحالي دستور 2012 نجده كذلك تبنى بدوره هيكلة ثلاثية الاختصاصات الجهوية. إذا أنا لا أدخل في نقاش تفريعي أو تفريعي لأنه في نظري لا ينطبق على الجهوية الحالية، ولكن أتحدث عن اختصاصات فقط. إذا فهناك ثلاث أنواع من يعني تبنى كذلك هيكلة ثلاثية الاختصاصات الجهوية مع فارق جوهري ثبت أساسا في إلغاء إمكانية تقديم اقتراحات وإبداء آراء وتعويضها باختصاصات مشتركة مع الدولة، في اعتباري وفي اعتقادي أن اختصاصات مشتركة مع الدولة يعني أفضل من اختصاصات يعني قابلة يعني اختصاصات إبداء آراء واقتراحات. كذلك تنصيصه على اختصاصات ذاتية بدل خاصة واعتباره باختصاصات مقبولة من الدولة. إذا هذه الهيكلة هي هيكلة بطبيعة الحال دستورية، وبطبيعة الحال لا تهم فقط الجهة بل تهم حتى يعني العمالة الأقاليم والجماعات الحضارية والقروية. فيما يتعلق بطبيعة الاختصاصات، طبيعة الاختصاصات من طبيعة الحال يمكن تمييز بين ثلاث أشكال من الاختصاصات التي سندها الدستور للجهات ولا يمكن يخرج عنها القانون التنظيمي، وهي اختصاصات ذات طابع تنموي يعني تنموية، النوع الثاني اختصاصات ذات طابع تنظيمي، والنوع الثالث اختصاصات ذات طابع تنفيذي. إذن سوف نحاول من طبيعة الحال أن نناقش فقط اختصاص تقليدي الذي هو طابع تنموي يعني في طبيعة الاختصاصات، لكن فيما يتعلق بالاختصاصات الآخرين سوف نتناولها باختصاصات جديدة التي منحت للجهة. إذا فيما يتعلق بالاختصاص التنموي وكل لجهة في القانون السابق بطبيعة الحال ما يتعلق بالتخطيط وبالتنمية وبإعادة التراب الوطني تصاميم التراب الوطني وبرامج تنموية إلى آخره، كذلك حافظ عليها يعني الدستور الجديد. بطبيعة الحال الاختصاص التنموي سوف يفصله القانون يعني التنظيمي اللاحق إلى جانب إمكانية الإشارة بطبيعة الحال إلى مجموعة من الاختصاصات المرتبطة بالتنمية من قبل الجهة، الاستثمار، الشغل، نهض البنية التحتية، دعم الأنشطة الاجتماعية والرياضية والثقافية والبيئية، وما يستلزم ذلك من إعداد ووضع ميزانية يجب على الجهات أن تعبئ موارد ذاتية وإضافية للنهوض بالتنمية، رغم أنني مع مناصري التخصص في الجهات واختصار نهوضها على مجال تنموي واحد دون يعني مجالات أخرى. فيما يتعلق بالاختصاصات الجديدة، بطبيعة الحال هذه الاختصاصات الجديدة تتجلى في سلطتين أو في جانبين، السلطة التنظيمية التي عززها الدستور الجديد ثم السلطة التنفيذية.
إذن ما جاء به الدستور الجديد هو منح سلطة تنظيمية لرؤساء الجهات. في الأصل السلطة التنظيمية هي من اختصاص السيد رئيس الحكومة، والسلطة التنظيمية هي اتخاذ مجموعة من القواعد العامة والمجردة التي تنطبق بطبيعة الحال على الجميع، حتى الإدارات يعني تلتزم بهذه القواعد العامة والمجردة. إذن مفاد منح سلطة تنظيمية تبقى على 140 من الدستور الذي نص على أنه تتوفر الجهات والجامعات التربية الأخرى في مجالات اختصاصاتها وداخلية التربية على سلطة تنظيمية لمواطنة صلاحياتها، مفاده أنه يمكن لرئيس المجلس الجهوي أن يصدر قرارات تنظيمية جهوية تتضمن قواعد عامة ومجردة لتنظيم مختلف المجالات التي تدخل ضمن اختصاصات الجهة. إذن هذا بطبيعة الحال يثقل علم رؤساء الجهات يعني مستقبلا. فيما يتعلق بالمسجل الثاني وهو السلطة التنفيذية، الدستور منح بطبيعة الحال سلطة تنفيذية لرؤساء الجهات، وكانت مخولة للقانون 47 للعمال وللولاة على ما تم بطبيعة الحال وضع ولاة على رأس الجهات. لكن دستور 2011 بطبيعة الحال منحها بمقتضى 138 من الدستور الذي نص على أنه يقوم رؤساء مجالس الجهات ورؤساء مجالس الجامعات التربية الأخرى بتنفيذ مداولات هذه المجلس مجالس ومقرراتها. إذا بطبيعة الحال هذا سوف يؤدي إلى رفع سلطة الوصاية على تنفيذ مقررات المجلس الجهوي وكذا مقررات الرئيس، ولكن في نفس الوقت يمنح على يحمله بمسؤولية سياسية وإدارية ثقيلة، هذا إلى جانب أن الرئيس سوف يجد نفسه مجبرا، وهذا ما أفاده الأستاذ وجدة أن الرئيس سوف يجد نفسه مجبرا للاستعانة بالعمال وبالولاة في قراراته على اعتبار أن المصالح الجهوية والإدارية تضع تحت إشراف العامل. إذن فهناك استقلال في اتخاذ القرار سلطة تنظيمية، وهناك استقلال في تنفيذ القرار سلطة تنفيذية، ولكن لا بد من مساعدة ومواكبة يعني الولاة والعمال في تنفيذ هذه القرارات وتبقى مجموعة من القرارات حبرا على ورق. إذا ما أردنا بالعجالة أن نقيم هذه الاختصاصات، إذا على مستوى الشكل تم الاكتفاء بتقسيم ثلاثي الاختصاصات المنوحة للجهة مع إجراء تغيير جوهري فيما يتعلق باختصاصات إمكانية إبداء آراء وتعويضه باختصاصات مشتركة مع الدولة، وحافظ على الاختصاصات الآخرين اختصاصات ذاتية للجهة واختصاصات مقبولة من الدولة. إذا في اعتقادي لا يوجد تعديل أساسي في اختصاصات الجهة على مستوى الشكل، كما أن احتفاظ المشرع الدستوري بهرمية الاختصاصات يعطي انطباع على أن الدولة ستحتفظ بأهم الاختصاصات ما دامت أنها سوف تكون حاضرة في نوعين من الاختصاصات، اختصاصات مشاركة واختصاصات يعني المنقولة، أما الجهة سوف تحتفظ فقط باختصاصات ذاتية. إذا هذا الوضع لا يمكن معه الحديث عن تأسيس جهوية باختصاصات كاملة ومستقلة إلا في حالة ما إذا عمل القانون التنظيمي الذي سننظم الجهة على التوسيع من اختصاصات ذاتية والتقليل أو تقليص الاختصاصات المشتركة والمنقولة في أذن المسؤولين الدستوريين. إذا الاختصاصات الذاتية إذا ما تم التوسيع فيها يمكن أن نتحدث عن جهوية متقدمة تم تقليصها وضغطها من طبيعة الحال ليس هناك جهوية يعني متقدمة على مستوى المضمون، يعني ملاحظات على مستوى المضمون. الدستور حافظ للجهة على أهم اختصاص وهو تحقيق التنمية الجهوية، هذا الاختصاص كان منوح للجهة مثل القانون 47. الدستور جاء بمسجدات كما أسلفت يعني منح السلطة التنظيمية التي سوف تعزز اختصاص الرئيس في اتخاذ قرارات تنظيمية جهوية، عززها بسلطة تنفيذية ستدعم صلاحية الرئيس في اتخاذ الإجراءات التي يراها ضرورية في تنفيذ قراراته ومقرراته، ويتحرر من سلطة الوصاية بطبيعة الحال. الخلاصة التي يعني نخلص لها من خلال هذه المسجدات من هذه النقاط القيمية أن الجهوية المقبلة هي جهوية متقدمة وليست موسعة، إذا هناك خط في استعمال مصطلح متقدمة أو موسعة. إذا من خلال ما أسلفته الجهوية المقبلة هي جهوية متقدمة وليست موسعة، والدليل هو طبيعة الاختصاصات المنوعة. فطبقا لقواعد القانون الإداري نحن أمام تعزيز صلاحيات جهات بصلاحيات جديدة كانت في الأصل تعود للإدارة اللامركزة، وبالتالي نحن أمام سياسة دعم المركزية الإدارية على حساب عدم التركيز. إذن فنحن في إطار يعني مسلسل دعم الإدارة اللامركزية. طبقا لقواعد القانون الدستوري فإنه من خلال دراسة تلك الأصول باب يعني التاسع للدستور الأمر أصبح جليا أن الأمر لا يتعلق بتاتا بجهوية سياسية بصلاحية موسعة على مستوى الاختصاصات، حيث لا توجد إشارات البتة لبرلمان جهوي أو سلطة قضائية جهوية أو حكومة جهوية. إذا نحن لسنا أمام يعني طبقا لقواعد القانون الدستوري أننا لسنا أمام جهوية موسعة. إذا ماذا نستنتج؟
نستنتج أن أنواع وطبيعة وأشكال اختصاصات التي ستمنح للجهات القواعد السورية تحكم على جهة المستقبل، والحال أن الدستور وضع سقفا لا يمكن تجاوزه. إذا طبيعة الحال الجهوية إذا لم تكن جهوية موسعة سوف تكون جهوية إدارية طبيعة الحال أكيد وبصلاحيات متقدمة نسبيا، ولكن طبيعة الحال سنكون أمام قانون تنظيمي سيعمل على 70 صلاحية الجهة التنظيمية والتقريرية لدعم قدراتها في مجال التنمية الجهوية مع العمل على تقرير سلطة الوصاية في اتجاه تأسيس الرقابة القضائية التي أشار لها سي وجيدة وليس جهة موسعة، وبالتالي فالحدود واضحة لا يمكن أن يعني نغفل ما وضع دستوري، ولذلك أشرت أن بطبيعة الحال هناك حدين للتنصيص على الجهوية في الدستور، حد إيجابي وحد سلبي. حد إيجابي هو أنه يفرض على القانون التنظيمي أن يأخذ المقتضيات الدستور ويفعلها، ولكن الجانب السلبي أنه أصبحت خطوط حمراء لا يمكن القانون التنظيمي تجاوزها. إذا بالتالي فالجهوية في المغرب أصبحت محكومة بأنها جهوية إدارية بصلاحيات متقدمة وحسب ما سوف يمنحه القانون التنظيمي من اختصاصات ذاتية للجهة. أما الجهوية كما نعتبرها يعني سياسيا أو لا فهذا طبق أصبح من حكم مستحي، وشكرا جزيلا. شكرا استاذ عبد العالي المغوري merci deux fois la première fois pour la clarté de votre exposé pour les points vraiment très pertinents que vous avez soulevé j'ai retenu le fait que il n'y a pas que du nouveau dans cette constitution il y a aussi quelque chose anciens et que les compétences de la région risquent de décevoir beaucoup de gens parce que l'État hésite à se décharger de beaucoup de ses compétences, si j'ai bien compris votre exposé. Je vous remercie deuxièmement pour le respect du temps. Le un quart d'heure a été respecté, j'espère que ça sera la même chose pour les collègues qui vont suivre après. Et parmi ses collègues, le deuxième, c'est lui, moi je vous le dis dès maintenant, je ne sais pas s'il va respecter le temps. Et j'ai peur de l'arrêter. Il faut l'arrêter. C'est M. Chaben Benaksou qui est professeur à la faculté de droit, Benaknoun, à Alger. Alors, soyez indulgents avec moi et respectez les 15 minutes. Merci. D'abord, merci pour ce plaisir. Pourquoi préjugement? Parce que je vais d'abord et avant tout bien sûr remercier les organisateurs pour l'invitation qu'ils ont bien voulu m'adresser. Je suis heureux de me trouver parmi vous dans cette d'abord belle institution qui est l'Élégrette. Et ensuite, dans cette belle ville que je découvre pour la première fois. Donc, c'est avec plaisir que j'entreprends l'intitulé de ma communication. C'est plaidoyer pour la région dans l'état unitaire stratégique. Par rapport au programme, elle est légèrement repositionnée, mais sans changer profondément la thématique. Pourquoi plaidoyer? Parce que, en fait, je suis habitué à des plaidoyers. Je suis avocat et enseignant depuis assez longtemps. Le problème dans les plaidoyers, c'est qu'on peut plaider pour des bonnes causes et les causes perdues d'avance. J'espère que celle-ci est une bonne cause. En tout cas, je l'espère. Ceci dit, je voudrais commencer ma communication avec deux précautions formelles. La première, c'est à propos de la sémantique que je vais utiliser. Plus précisément, la sémantique des concepts. Des concepts et des présupposés théoriques que je ne ferai qu'évoquer très très rapidement. En d'autres termes, je ne rentre pas dans l'analyse proprement dite de ces concepts.
je les suppose acquis. Ça, c'est la première précaution. La deuxième, je peux donner un exemple de ce que je pense. Par exemple, j'évoque la décentralisation, mais en supposant que la décentralisation est celle découle aujourd'hui dans la pratique des États qui préparent la postmodernité. C'est-à-dire la décentralisation liée à la démocratie globale dans un État de droit. Parce que le concept de démocratie est assez, surtout local, est assez ambivalent, et que la décentralisation ne mène pas forcément jusqu'ici, avant que les États aient une espèce de consensus autour du sujet, pour aujourd'hui admettre que la décentralisation signifie la démocratie locale. Donc je n'entre pas dans le... De même que je ne distingue pas collectivité locale, collectivité territoriale, dans le passé il y avait une sacrée différence, mais en même temps je parle beaucoup plus de territorialité, même si nous avons un sujet, je ne vais pas rentrer en profondeur, parce que le concept de territorialité aujourd'hui transcende le concept de collectivité territoriale, locale. D'abord, elle a été transcendée par le concept de collectivité territoriale, qu'on utilise dans la plupart de nos constitutions, y compris au Maghreb, les États du Maghreb. Puis maintenant, c'est tout simplement les territorialités. Pourquoi les territorialités? Parce qu'on estime que les problèmes de la ville sont également intéressés par la décentralisation. De même que les problèmes de l'environnement. Ce qui fait qu'on parle beaucoup plus des territorialités et de la démocratie dans les territorialités. Deuxième mise en garde, en quelque sorte, c'est dans les exemples que je vais évoquer également, pratiques, je n'entre pas dans la profondeur de ces exemples. Je veux dire par là que je vais certainement évoquer l'état territorial italien, l'état autonomique espagnol et autres. Ces autonomies, je les considère comme étant des passages obligés vers les nouvelles démocraties. Et que le phénomène d'état unitaire, j'essaierai de le présenter in fine vers la fin de ma communication. Alors, comme vous le savez, j'essaierai d'aller très vite, monsieur le président, comme vous le savez, les nouvelles politiques publiques d'aujourd'hui de territorialisation, partout mises en avant dans le monde, suscite une critique qui monte en puissance à propos des schémas anciens mis en application qui sont beaucoup plus classiques que réellement novateurs. Il semble aujourd'hui que l'on fasse appel avec plus d'imagination, plus d'intelligence et que l'on s'oriente vers des institutions de cohérence, d'efficacité et d'équilibre de pouvoir. Alors, dans un tel contexte marqué de surcroît par la nécessaire adaptation à la mondialisation et à ce qu'elle décline comme impératif de restructuration et de l'État et du droit, il semble qu'une double émergence dialectiquement connectée fait de plus en plus son apparition, double émergence, décentralisation de renouveau et régionalisation. Et aujourd'hui, elle est réelle, elle est tangible, on la voit dans les États qui sont les voisins du monde du Maghreb, qui comprend les États Tunisie, Algérie, Maroc, évidemment, pour l'essentiel. Je songe effectivement à l'Italie, à l'Espagne, qui ont d'ailleurs la même forme unitaire que nos pays du Maghreb. Et ce n'est pas un hasard. Si ces États du Maghreb, qui sont engagés présentement à des degrés variables mais convergents dans de profondes réformes structurelles, paraissent pleinement s'y intéresser, à l'exemple du Maroc, à travers notamment sa dernière constitution, et le Maroc qui semble avoir pris la pleine mesure de cette évolution. Ça a été d'ailleurs décrit tout à l'heure par les innovations interdites. Alors aujourd'hui, la consécration de l'unité régionale paraît objectivement relever de l'impératif. Car on peut-être la retarder, mais on ne peut pas l'éviter.
surtout dans un pays comme l'Algérie, où elle trouve, je pense, une prédisposition naturelle, vu l'immensité de son territoire, ses diversités et ses potentialités. Décentraliser pour alléger l'État et le recomposer, donner du pouvoir aux collectivités territoriales, revendiquer par pouvoir, redistribuer à ces niveaux de proximité les ressources et déterminer dans ce sens le niveau pertinent de cohérence territoriale, tout cela constitue les grands chantiers d'une toute autre décentralisation dans la clé de voûte et dans la région. Véritable instrument aujourd'hui de l'indispensable État stratège. Il paraît juste, et ça c'est important à souligner, qu'à la période de centralisation du lendemain de l'indépendance, justifiée par les multiples défis qu'il convenait de relever dans l'urgence, je parle de 60 ans, doit normalement succéder une autre période, celle de la démocratisation et du parachèvement institutionnel, et aussi bien celle de l'optimisation et efficacité de politique publique sur le long terme, grâce au recentrage de l'État autour des fondamentaux du pouvoir et de ses orientations stratégiques. Alors, plus de 50 années après l'indépendance, la complexité du système algérien paraît relever de l'évidence. Cette complexité paraît accrue et aussi paraît être au bout de ses limites. L'État apparaît, me semble-t-il, plus de ce que j'appellerais la posture. Il paraît être plus dans la posture que dans la stratégie. Et sur le terme de l'équilibre des pouvoirs et de la régionalisation, il me semble qu'il est à la fois bloqué et bloquant, ce qui implique normalement son analyse sereine, mais critique, pour envisager des solutions idoines et ne pas regarder le présent au futur du passé. Cette perspective est logiquement attendue de la révision constitutionnelle, en chantier depuis le discours du 15 avril 2011. Discours du président de la République. Mais il faut reconnaître que le discours politique dominant est si méfiant et si allergique à l'évocation même de l'idée régionale que le tracé de cette trajectoire ou de cette perspective paraît incertain et aléatoire, ce qui justifie notre plaidoyer. Alors, ce plaidoyer s'articulera autour de trois points. Mais je vais essayer de résumer, hein, Monsieur le Président, j'essaie de tenir compte de vos observations. Alors, c'est en trois points. D'abord, question fondamentale, faut-il créer une loi en Algérie. Deux, évidemment, moi je réponds oui, puisque j'y plaide, pour quel est le contenu du plaidoyer? Parce que la région territoriale est indispensable étant donné que l'État algérien est dans la posture et n'est pas dans la stratégie. Il faut qu'il devienne un État de stratégie. Trois, le problème qui se pose, il est la confrontation entre cette idée vertueuse de la régionalisation et les principes évoqués par des collègues tout à l'heure de l'unité de l'État extrapolés à partir de la Constitution. Alors, créer ou pas la région. Et je vais commencer par une citation de Bergson qui disait « Il est de l'aspiration régionale comme de la morale et de la religion. » Elle a deux sources. La première source, c'est la source historique et affective. Et à côté de cette source émotionnelle, historique, la seconde source, c'est la source moderne. La source technique, administrative, la source économique, c'est la volonté de créer pour adapter l'administration aux nécessités du présent. Créer une entité qui répond mieux à ses nécessités. Cet emprunt intellectuel théorique synthétiserait notre approche, mais je pense qu'il le ferait encore davantage si je venais à lui ajouter
qu'à cette aspiration régionale, on donnerait la pleine mesure de la démocratie de proximité et de territorialité aujourd'hui consacrée dans le droit moderne des collectivités territoriales. En Algérie, le ou les partis de la coalition au pouvoir, vous savez que le pouvoir algérien il est structuré dans une coalition qui évolue. On donne si, mais je parle de l'idée que c'est une coalition au pouvoir. Eh bien, ces partis politiques dans le pouvoir considèrent dans une sorte d'amnésie volontaire, ils affichent un flagrant désintérêt face à cette idée de la région, cette idée qui est occultée, tandis que d'autres partis de l'opposition, essentiellement démocratiques, en font au contraire explicitement et de façon continue, une revendication primordiale sans cesse mise en avant. Par exemple, si je ne prendrais qu'un parti le plus ancien et le plus acharné dans cette défense, le Front des forces socialistes du dirigeant historique de la révolution algérienne, vous connaissez, M. Internet, cette revendication est ancienne. Elle est inscrite comme un leitmotiv, inséré de façon renouvelée dans son programme politique. Je parle bien. L'État de son côté, je vais vite. L'État de son côté, et j'utilise ici l'État pas au sens de l'institution développée par ONU, mais plutôt au sens du pouvoir d'État, qui est cher à d'autres écoles de pensée. L'État de son côté, c'est-à-dire le pouvoir d'État en fait, n'a jamais vraiment initié autour de la régionalisation un débat sociétal, un débat franc, profond, ouvert, sauf peut-être lors des travaux du comité de la réforme des structures de l'État, en abrégé, il y a eu un comité de la réforme de l'État, qui avait remis en 2001 un volumineux rapport, et au sein de ce comité, le débat a été intense, et le débat ne tournait pas autour de la nécessité ou non de créer la région, non, on voulait créer la région, mais on avait suggéré une régionalisation de type fonctionnel, à l'image de celle qui a existé mais dans les années 70, pas celle d'aujourd'hui, parce que la régionalisation en France aujourd'hui, c'est une pleine collectivité territoriale. Ce n'est pas une régionalisation de planification, c'est une pleine et entière collectivité, avec son conseil général élu, avec les responsables, ou les dédoublements fonctionnels et supprimés, etc., etc. Mais c'est pas mon sujet. Donc, malheureusement, dans les faits, plus tard, ni la région en tant que circonscription, ni la région en tant que collectivité n'a été mise en place. Ainsi, la région reste dans l'occultation, pour ne pas dire dans le reniement. Alors, pourtant, le discours, là, il me provoque, monsieur le président, mais je vais essayer de. Je vous assure, je vais passer sur le deuxième point, je vais sauter directement. Pourquoi? Parce que j'y tiens au troisième point, c'est le problème de l'unité de l'État qui bloque. Parce que c'est le même problème en Tunisie, c'est le même problème au Maroc, comment il faut l'aborder? C'est pour ça que j'y tiens. Je voulais effectivement le... Donc je termine le premier point, qui est quand même pour montrer que le discours politique. Si vous voulez, moi je peux déstabiliser la direction, je fais voter. Alors, pourtant, outre le discours politique, le discours juridique sur la décentralisation a été d'un côté à l'autre, parce qu'on a eu plusieurs côtés, d'un côté à l'autre, très largement dans la présentation vertueuse de la décentralisation. La régionalisation, elle a fait l'objet d'une autre figure rhétorique. Une autre figure rhétorique, celle de l'oubli volontaire. Je dis bien de l'oubli volontaire. Et les items de cette sorte de dogmatique sont réactivés autant que de besoin à chaque fois que l'idée de régionalisation émerge ou réémerge. En somme, elle demeure ce que j'appellerais une terre incognita.
Il faudrait souligner également que le paradoxe est que dans la réalité, l'idée régionale, la réalité régionale existe, puisque plusieurs services de l'État et des entreprises publiques sont organisés sous la forme d'une région. Dans l'agriculture, le commerce, les banques, l'armée, les services publics sont organisés sous forme de région. Mais attention, c'est une forme. Ce sont des, même pas des circonscriptions, c'est des services de l'État régionalisés. Je passe, alors qu'il y a des dispositions quand même récentes qui vont prendre conscience autour de l'idée régionale. Par exemple, le schéma national d'aménagement du territoire pose explicitement les 9 régions programmées. Je ne rentre pas dans le détail. Deuxième élément, là je vais le résumer, je vais passer vite pour passer au troisième point qui est final. L'état stratège que je suggère doit disposer dans un grand pays comme l'Algérie d'une entité régionale. Elle n'existe pas, je rappelle, c'est pour ça que je disais que ça suppose des connaissances déjà au départ. L'Algérie n'a pas de région. Elle est structurée avec 2 niveaux, la commune et la wilaya. Et le troisième, c'est l'État, bien sûr. Donc, les dernières excavations, les dernières perturbations ont montré la nécessité d'une région. Mais là, je passe. Et je dois dire aussi que l'idée régionale à promouvoir, ça c'est important, ne doit pas être assimilée à une idée incantatoire, comme ça, une sorte de sésame, capable en lui-même d'effacer les dysfonctionnements et les pesanteurs multiples qui bloquent actuellement l'État et le discrédit. Ça, c'est la... Ce serait plutôt un défi à relever, un point modal d'expression démocratique. Deuxième observation. La région à promouvoir, elle doit émaner absolument de l'État unitaire et de sa tradition de direction et de dynamisation de la société. Il ne faut pas que ce soit quelque chose qui émanerait de façon exogène. Elle sera, par rapport à l'État, sa volonté affirmée et son créateur, l'État en sera son créateur, mais en décidant en même temps, et ça c'est important, l'État, il doit se muer, se transformer positivement en État territorial. Aujourd'hui, on ne parle pas d'État décentralisé, mais d'État territorial. Évidemment, vous comprenez à quoi ça renvoie. Ça renvoie à l'État italien, l'État territorial italien, à l'État régional. Je pense que je ne préjuge pas de ce qu'il y a une communication sur cela. C'est-à-dire un État qui prend en ligne de compte sur le long terme des politiques, de ses politiques publiques. Avec la régionalisation et l'État recentré sur ses missions, on serait amené à repenser la manière de gouverner, elle qui va être axée sur des stratégies de collectivité territoriale, aussi bien sur des modes de pilotage basés sur des processus de coordination d'acteurs et sur des institutions multiniveaux. Troisième idée finale, le problème de l'unité de l'État et de la révolution. Ce rapport est capital pour comprendre la problématique de la régionalisation. Bien sûr, merci. La problématique de la régionalisation qui est entourée d'a priori et d'alibi en tout genre, à l'exemple de ceux que l'on tire des dispositions de la Constitution, qui sont de deux sortes. La catégorisation des collectivités territoriales. La Constitution dit en Algérie, il y a 2 types de collectivités qui sont telles. Ce qui fait qu'on a figé la carte territoriale. On ne peut pas avancer si on ne change pas la Constitution. 1. 2. D'où découle le concept de l'unité de l'État. La Constitution, à travers son article 1er, ne parle pas de l'unité de l'État. Elle parle de l'unité de la République. Moi, je suis un juriste classique. Il y a une distinction fondamentale entre l'État et la République. Mais si on fait une lecture où l'on assimile l'État et la République, évidemment, c'est facile de dire que la Constitution parle aussi de l'unité de l'État. De la sorte, je vais également... J'accélère un peu le topo. On comprend aujourd'hui qu'en Algérie, la régionalisation puisse apparaître comme un concept impossible, pour paraphraser Olivier Beau, quand il avait analysé en France le fédéralisme. Il disait que le fédéralisme était
concept impossible pour la France. Je dirais que la régionalisation est un concept impossible pour l'Algérie. On répétait inlassablement, dans une langue aveuglante, que la régionalisation